Dilyn y daith yma nawr o'r cychwyn cyntaf. Mae'n ar profiad? Anhygol, anhygol. Dim bod fi'n trio cymharu mhrofiad i da'r beicwyr, ond mae'n flinedig i ddilyn y tor teithio di'r un. Ni wedi cyrraedd 4,000 o gilometr o yrru, bellach stafell wely gwahanol pob dydd, problemau golchi dillad, ond mae'n ffantastig. A mae pawb yn troi rownd at fi gweud, dy tor llawn cyntaf ti, alle pethau ddim bod yn mynd yn well. Alle ti ddim, yna union beth yn mynd i weid nesaf, alle ti ddim di dewis taith well i fod yn rhan o ni? Wel, na. A pan ddigwyddodd pethau yn yr Alpe, ar ôl fennill La Rosier, cyn fennill Alpe d'Huez, o'n i'n eistedd yn y car ar y ffordd gytre, a o'n i'n jyst yn eistedd fel hyn. Be sydd wedi digwydd? Be sy'n digwydd fan hyn? Mae ar lefel i ni byth di arfer da. Ni'n mynd siŵr fel cenedl os ni'n medru ymdopi gyda llwyddiant, ag ni. A dwi'n methu, a weithiau dwi'n goffod siarad yng nghydweithwyr i gofyn, ydw i'n mynd dros y top fan hyn, ydw i'n colli mhen yn ormodol, a maen nhw fel, falle, ond wedyn maen nhw'n troi rhywun, maen nhw wedi hen arfer gyda Chris Froome yn ennill, Bradley Wiggins yn ennill, Chris Hoy, Mo Farah, cenedl o lwyddiant, le ni ar y cyfan briwsio ni wedi cael, ond pan mae llwyddiant yn dod, mae'n jyst yn rhyfeddol. Ond beth sy'n anhygol yw bod Geraint, bron i 2 funud lan nawr yn y dosbarthiad cyffredinol, a mae'n edrych yn gyfforddus. Mae'n edrych yn gryf. Dros nos neithiwr, nes i ddod i'r casglad, dwi yn meddwl, a dwi'n ofalus yn dweud hyn, dwi'n meddwl bod e'n mynd i ennill y Tour de France. Mae'n edrych mor gryf, mae'n edrych mor gyfforddus. Mae pawb yn sôn mae Chris Froome yr arweinydd, ond os ych chi'n tîm Sky, pan bysach chi'n ildio gobeith rhywun sy'n edrych y cryfan y ras. Mae'n un peth sy'n mynd i weithio yn erbyn Geraint, a Geraint yw hwnnw. Dwi'n mynd i profi hyn dros 2 wythnos, a mae nifer o feicwyr yn hanes y gamp, yn fwy diweddar. Simon Yates yn y Giro d'Italia, rheoli'r ras am 19 dyrnod, 1 dyrnod, bang, colli cwarter awr, coesau mynd, chwythu lan, a does na ddim sicrwydd fydd hynny ddim yn digwydd i Geraint. Ond os mae'n medru aros fel mae